Tħol ta' britaħ mar twil tħossok tħal ġo palazz. Fl-intro ta' sikra danza kbira msakra bil-katnazz. U fuqa gwarniċ maħdum bid-deb u l-skultura. U l-marta ġo fih tisħajjila ħirġa mill-pittura. Fid-dar ta' nanna. Xofinet tal-kolba motti b'dojler ir-rakmat. U għed bid-dar tratti li fakruha fil-passat. Ta' meta laħqu tfal, meta hi għadet parrina, meta ommi għadet bridesmaid fit-tieġ tal-kuġina. Fid-dar tan-nanna. Salott antik motti bil-plastik, borma t-tettek fuq in-nar. Grandfather clock li xini dot tħossu irijiet id-dar. U tlet it-tfal jilabu noli jistaħmaw bid-telliet li jħolqu il-portiri li ħitula it-tir. Fid-dar tan-nanna. Fid-taraċ raġel bit-turban fidu pozza tal-kamin. U taħtu senduq font fejn nisakru tfal imqarbin. Mal-ħajtem kurċifis li bħalu ma tanċusi. Meta taddi minn qoddim is li trodlu is-sali. Fil-ċina television zaħir minn dawk ta' bla kulur. Tixelu u titwil ħwejjeġ ta' ġol fl-iskatur. U jisa ġoja ti jissa ħallik minn dak il-ktir. Għalix dal-waqt se jidri ejja bsidġu wara l-bir. Fid-dar tal-nanna. Salott antik motti bil-plastik, borma t-tettek fuq in-nar. Grandfather clock li xini dob tħossu jirijiet id-dar. U tlet it-tfal jilabu noli jistaħmaw fit-telliet li jħolqu il-portiri li ħitula it-tir. Fid-dar tan-nanna. Salott antik motti bil-plastik, borma t-tettek fuq in-nar. Grandfather clock li xini dot tħossu irijiet id-dar. U tlet it-tfal jilabu noli jistaħmaw fit-telliet li jħolqu il-portiri li ħitula it-tir. Mid-dar tan-nanna. Xtara semlak waqt kontrattur u tella blok lettijiet. Armati fuq l-ultra modernu b'ħafna kumditajiet. U dawk it-tlet